Наьсарера масех кӀорам асфальт бала тоаергйолаш, цу гӀулакха эшаш дола рузкъа юкъедохийтаргда хьатӀадоагӀача шерара бюджета. Никъ тоабар дехаш шийгара латкъам баьча Наьсарерча бахархошца цу хьакъехьа къамаьл хилар шахьара администраце керте латтача Йовлой Урусхана. Тоае белгалъяьха урамаш малагӀаш я довзийт Гелисханаькъан Юсупа. Дала аьннадале, единственное, сметы, проект правильно составьте, Дала аьннадале вай ер хьатӀадоагӀача шера Ӏайла хьожаргда вай, ер шун юртдас агӀара уже ювц не один год да ер. Дукха ха яр Гамурзиевай, Пушкинай урамашкара бахархоша шоай баха моттиг тоае яхаш дехар ду. Хувцамаш хиларга уж хьежаш бола 10 шу да. Цудухьа масех бетта сатоха вӀалла хала хетац. Асфальт Ӏобилларца юстардаргда дукха кхоачам боацараш. Пасхаш отвратительный яр, колея 60, 70, 80 сантиметров кӀоарга колея хьаяле, от потока воды, хьал от улицы Албогачий ӀочуйоагӀаш, с центральной дороги ӀочудоагӀаш, цу колеяш хьайоагӀаш. Чем дальше, тем глубже колеяш хул, хӀана аьлча хилар разгон эца дукха, набирает больше массы общей. Трактор, тха мусорный трактор хьа ца йоагӀаш, кхо бутт, биъ бутт, пхи бутт ха йоаккх, никъ тоабаь тхо даллалца. Ӏай вообще лелац укхаза, хӀана аьлча цун передний мост везучий ца хилара, лелац из укхаза. Цун условия ца хилча, никъ полотно мо хилча. ТӀадоагӀача шера гӀала бюджета юкъе гӀоргда из болх дӀабахьа эшаш дола ахча. Километр совгӀа болча новкъа асфальт билларахьа, иштта Ӏалашбергба ГӀашлой никъ а. Цу тайпара моттиг ергья Мужухоева ураме. Ер центральный улица йоагӀаш я. Укхаза маьждиг да. Городера хьаара йоагӀа улица через мост, головной улица оал цох аз. И на поликлинику дӀайода ер, на школу ӀотӀайода ер. Дукха бола машин, транспортное средство оал цох гӀазкхаьрга дӀааьлча, укхаза йода. ХӀана, дӀа Назранера хӀама йоагӀар, поликлиника юре, кхы юре, цу юре. Эггара хьалха де вӀаштӀехьадоале, ер головной центральный улица хьае еза, асфальт билле. Йовлой Урусхана къамаьл дир бахархошца. Дош далар урам тоаергья, кӀезига сатоха аьнна. Цун духьал 850 километр я. Мы сегодня увидели только две улицы. У нас план гораздо шире, и мы будем реконструировать достаточно улиц, и это всё будет сделано до конца следующего года. БӀархой Ӏалихан Мужухоева ураме ваха 6 шу да. Колд, хотт, кӀоаргаш, моттигера бахархой йоккха халонаш ловш багӀа. ХӀаьта уж кастлуш дӀаяхача хана чухь юсаргья. Несколько машин я, тӀаккха налог ма теллий аз. Ремонт а тел, дий хьона, цудухьа грейдера, машина низ къуло я, асфальт балар геттара дика дар. ХьалтӀехьа доагӀача берашта кӀезига паргӀата хургьяр. ГӀаш дӀа-хьа укх бераш догӀа. Урамаш тоаяра болх дӀаболабаьб бӀаьсти хьайоалаш. Гелисханаькъан Юсуп, ГӀолой Адам, Белокиев Мухьмад, «Керда хоамаш».